ตอนแรกเราไม่ได้หวังถึงขนาดนี้ด้วยที่แบบจะถึงต้องขั้นมีแบบพี่ๆแฟนคลับตัวแฟนหรือว่าพี่ๆหลายๆคนแต่ว่ากลายเป็นว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยก็เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับว่าเป็นการมาซัพพอร์ตผมคือแบบเหมือนกับเห็นจากการแสดงเห็นผมจากซีรีส์แล้วทุกคนก็เอ็นดูทุกคนตกหลุมรักกันแล้วก็แบบมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมก็อยากให้อยู่ด้วยกันอย่างนี้เป็นนานๆนะครับผมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกครั้งหนึงนะครับ Yes, he would like to thanks to everyone. At first, he never expected that he will have a lot of fans, even from Inter fan. But when he see you guys come a lot and keep on supporting him, he really feel thankful. And please stay with him longer and he really looking forward to come back here again. Yes, yes! I'm also looking forward to meeting you once again here in the Philippines. And thank you so much for your special message for the Filipino fans. I heard that this next song is very special because you sang it first for the first time when you came to the Philippines.